čuvajte go, ova parče zemlja, Makedonci. Čuvajte ja, Makedonija, Makedonija, Makedonija. Rečta sveta biblijska, čuvajte go ova parče od zemlja prokolnata. Rađajte so blagoslov svojih pokolenija, na drvo što ne rađa, sekira mu sveta koren. Zemljo Makedonijo, ništo ne te plašeše, smelo ni svekolite, narodom te gradeše. Gordo Makedonijo, čekolikom sunceto, čega Aleksandrovi, zova se Bilistinata. Makedonija, negde gdje živete, Evropa, Amerika,